Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 5 tarík Jun 2026. Aijjar din óilde cúkkurbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore Mogó Daimon immade dase bagi party ókkolor torfóttun military ókkolor uore hámla gorí baade 30 zon foijjonto dase military ókkolor moot óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumore din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun zulum ottacár gorónor zoriya manúic ókkole perecanir sáte dase dukkóre zahir gorédde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Bangladece de Bormar border elakar mazé ziyán Faranghali elaka asé, híyanor mazé kessú Rohingya koumor group ókkol loiyaré Bangladecor sorkar loi dase attack óiye de, kessú Bangladecor sorkaror torfóttun Rohingya koumor kessú group ókkolor dase sai saman ókkol, malamal ókkol dóijje de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí dase foila cúrur mazé Arkanor Bormar bútore ziyán niki Mogó Dain cóor asé, híyanor mazé dase din bodin military sorkaror torfóttun dase bagi party ókkolor nam loiyaré dase beca beci hámla lorai gorár mazé accíl. Te ziín niki PDF de unit asé, hítarar torfóttun mili baade ettefak ói baade tará military councilor uore dase hawai hámla ókkol, boro boro bom ókkol maronor zoriya dase 30 zon foijjonto dase military ókkolor moot óiye hén iyaré dase unit torfóttun dase Bormar bútottun lekíyaré aiyédde dahá zar. Te hás gorí din bodin ziín niki military sorkaror torfóttun bagi party ókkolor nam loiyaré dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé hámla ókkol, bom ókkol maredde asé, híinor zoriya din bodin bagi party ókkolor moot ódde yó dahá zar. Te aró bagi party ókkolor de mazor dormiyanor mazé din bodin civilian ókkol moot ór, civilian ókkol gail ór hén iyaré Bormar bútottun dase Mogor media ókkole din bodin lekíyaré aiccé. Te hás gorí dase goto haliya thaim mazé Junor 4 taríkka ziba military uore hámla selaiyé dase unit de PDF mili baade híbar mazé dase 30 zon foijjonto military ókkol saf gorí hótom ói giyói. Aró dase hozon gail óiye, hozon dase fari faijje hín dase aijjó saf gorí lekíyaré no aiyé. Te hás gorí dase ehónor thaim mazé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé ziyán Mogó Daimon asé, híyanor mazé military loiyaré ziín unit PDF asé, tará loiyaré dase zobordos lorai maramari soledde yó asé. Hén iyaré dase Bormar bútottun media ókkole lekíyaré aiccé de dahá zar. Te aró dase Arkanor zobinor bútore Mongdu mazé ziín mozlum Rohingya koum asé, ar Busidong mazé ziín asé, hítarar kessú sompotti ókkol, malamal ókkolore dase Mog bagi ókkolor torfóttun zai zai baade dase oinno oinno Mog ókkolore dase hossa hossa goríyaré bisi féler, ziín niki Arkanor zobinor bútottun mozlum koum ókkol, musolman ókkol dase zalem ókkolor zulumottun bordac gorí no fari, zalem military torfóttun ziín zulum goijjé de asé, híinore bordac gorí no fari baade nizor imanor de, nizor janore basaibólla dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot goijjé de asé, híinor ziín niki zaga zobin ókkol asé, híin dase Mog ókkolore bisi féler, kessú kessú zobinor mazé dase duan ókkol, bazar wagaira ókkol baner hén iyaré dase Arkanor zobinor bútottun ziín manúic ókkol asé, tará perecani ocántir sáte dase zahir gorédde dahá zar. Toi din bodin dase Arkanor zobinor musolman ókkolore ehón foijjonto dormor oborod gorí baade Mog bagi ókkolor torfóttun zulum gorer hoór, hás gorí ziín niki Mog bagi ókkol asé, híinore dase hótom goríbolla, ziín mozlum koum ókkol asé, híinor hókkore hásil goríbolla, híinor azadire hásil goríbolla buliyaré Rohingya koumor ziín freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár torfóttun Arkanor Bormar bútore din bodin kucíc mehénnot gorédde dahá zar. Alhamdulillah, Arkanor zobinor bútore ziín ARSA bahini asé, tarár torfóttun mozlum koumor hókkore hásil goríbolla, azad goríbolla buliyaré dase mehénnot goríyaré zar hén ódde dahá zar. Oinno oinno partir bahini diyó, ziín niki Arkanor zobinor mazé ARSA bahini de ham gorédde, mehénnot gorédde asé, hítarar fúañti sáñt diyaré dase ettefak óiyaré Allar sáñt nizor ektelafore mithai diyaré dase Arkanor zobinolla, Rohingya koumor hókkolla, Arkanor mozlum koum ókkolor hókkolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Te aró dase Bangladece de Bormar border elakattun kessú Rohingya koumor hóraf group ókkole oinno oinno partir bahini de dase Bangladecor hékullore dase aza ókkol, malamal ókkol, saman ókkol fara goríbolla kucíc goijjé de héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkar loiyaré dase aró suziba asé, hítarar loiyaré dase mukabela óiye hén ódde dahá zar. Héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkaror torfóttun dase beca beci malamal ókkol dase faiyé, ziín niki aró sur party ókkol asé tarár torfóttun. Te hás gorí ziín Rohingya koum asé, hítarar torfóttun afsus zahir gorédde, ehón foijjonto Arkanor zobinolla ham no gorédde híyanolla zar mal dase te hái no farer, zar ham dase te gorí no farer. Toi de asé ehón foijjonto Rohingya koumoré loiyaré de asé dukabazi gorédde híanolla buliyaré Arkanor zobinor musolman ókkolore de asé niyác foredde hían ere de asé fura Rohingya community torfóttun de asé perecani zahér gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé kissú Rohingya koumor oinno oinno party ókkolor zoriya ziín sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot gorédde, kucíc gorédde, tarár foijjonto de asé bodnam ór hían ere de asé Rohingya koumor murubbi ekram ókkolor torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki sóiyi sóiyi gorí ham gorédde asé hítara dóil gorí ziín ARSO, Islami Mahaz, ARA, oinno oinno partyr báindiyó ARSA dóilla gorí mehénnot kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Allah pake de asé Rohingya koumor zedún group ókkol, party ókkol asé, bekkúnore de asé Bormar bútore Arkanor zobinot zaiyóre ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé ziín hókkani ulama ekram ókkol, mastor ókkol asé, tarár torfóttun de asé Rohingya koumoré din bodin ettefak de ettehad óiyaré Arkanor zobinot zaiyóre musolmanor hókolla, mozlum koum ókkolor azadilla de asé fight goríbolla buli, lorai goríbolla buli aró de asé din bodin Rohingya koumoré buzáibolla kucíc ókkol gorér. Hás gorí de asé Allah pake fottek Rohingya koumoré nizor wotonor mazé Arkanor Bormar bútore zaiyóre de asé yar age zendilla gorí zibon zabon goijjíl héndilla gorí gorí faribán, musolmanor hókor mazé zaiyóre zar zar farar mazé tete zaiyóre de asé zindegani gorí faribán. Allah pake fottek zonore toufik nosib gorouk. Ziíne niki Rohingya koumor bodnamoré ehón foijjonto goríbolla saádde asé, ínoré de asé Allah pake hedayet douk. Toi ar hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.